Bonvenon, kai hodiaŭ mi montros al vi mia ludo. Do nomis orbito. Mi estas la dua nivelo. Mi diros se estas tuŝo, estas morto. Do ne tuŝi la blokojn. Venonta parto estas malfacilega, do bonvolu estimi. Preskaŭ mortis. Okej, jen la fino. Do, espereble vi ŝatis la videon. Do, ja, ĝis.